Alani hulakai matiki dihamu marga manurung dohot marga berdede. Buti masa kami. Mulate ma dibuat te mulate hang dituhatta. Natotong madongani hita. Dia salpo satu tikyo di bagasan las doroha kita no dison. Ima nama jalo pasu-pasu persarepeon. Boru nami do hela nami ima beremuna. Alani dihamu haha doli nami. Haha parhudul nami. Ala gudang do di jalohami. Sinamo ni boru taun. Rohami pasahat tot sawotik tuhamuna. Songon sinamo ni boruta. Imana pinasahat ni beremuna. Negabi helanami dia pada tikyon. Ala ni hamu ha parhudul nami. Apara sidoli. Duk sisada boru mahita olat niot tujulon darion. Dada holas sadarion. Molohamu di jolo kami badipudi. Molohami di jolo, molohamu di jolo kami badipudi. Molohami di jolo kau manang dipudi. Anani di bagasa sadarion. Songo selas di rohatta. Nok sisada hela kita nok sisada boru dia pada ditikyon. Ima banaga beberemuna nakan naga behela nami. Jalo hamuma titim marakopon. Di bagasan las di rohadok dame nang satu hatta. Nang penaing buru manurungon alai buru panjaitan do anggori hamuna ima na batuduhon nagabi sisada buru hita alani pande nami naik pasahaton nami ma titip barakupon bedamang ma musik na obartusis molate Tema di Tuhan di Batang nang mangalean akahi pasoni di hita terlumobi ma apala di tikion di namar las ni roha hita paudurhon berenami do borunami apala di tikion di bagasan tiurniari tanpa gangguan apapun asal honon nami masa kami baditang men na pagabi tumudal hosita doan. Arimu magabe marga pardede do marga manuru. Ala tu kuidahami tunga palarap do hamu naking marsipaululuan. Madudu. Asa do honom ma tadiang ma na dialapan na dibuat si Robian. Horas mahami na mga leon. Horas mahami na madjalo songonima tutabana mahamu na mga leon tuhami. Songo titi marakku dihami. Asa song na do ni na tua-tua ma dohonon nami. Hot pe jabui tong do margulang-gulang. Tung berenami pe mangalak boru sia dia pe boru aha pe. Tong doi boru nami. Ima siya kami apala detiko sidon nami sidok boti mahami diho bere ala tading maete doho sian najulu molo itatapo ari-arim mungkin ang tercerita hoko dapok nami do kisahon sian apala tulangmu gunakanlah kesempatan ini sebagai kesempatan yang luar biasa untuk memuji Tuhan. Pada saat ini titim marakub yang telah kami terima. Ini merupakan suatu tanda dan janji bahwa tulangmu tetap berada di sisimu. Tiki tubuh hona joloi rodohami hula-hula ni omakmu ima tulangmu. Mangalean silas ni roha parok padiho.
Tugas na padua may musen wain. Di perpangulimon. Rodo hami tulangmu. Jala di sadarion marpadam mahami dok marga manurung. Molo adong akka ulawon na berhubungan tuho bere. Bolo na sida di jolo hami madipudi. Bolo hami dipudi, hami madijolo. Apa itu timarakub? Timarakub adalah suatu janji bersama antara marga manurung dengan marga Panjaitan sebagai tulangmu. Sekarang kau mengalap boru manurung. Separuh marbahasa Indonesia ma Jawa mang ala na apara siduli ala dang paliat tu si mana hubereng marbahasa Batak. Jadi di bahasa Indonesia motik. Jadi satonga nyon boru nami maon boru manurungon. Satonga nai boru manurung may mana. Bolo roho tu bagas nami boru Panjaitan may mana. Adong dope muse tugas na mangihut tujulan nyari. Nagabe boy totok kami rap dohotto. Itulah yang bisa kami sampaikan. Alani dohonon nami ma mamuka sadarion marpadam matutuhita dohot hamu aparas doli marga manurung. Yo tangam muna dohot di titim marakup na kujalo hami. Dohonon nami matong sahalinai molo dijolo hamu hami madipudi. Molo hami dijolo hamu ma dipudi. Dohonom ma mertapuk ma inna bulung tu bulung ni si marlasuna. Nunga hujalo hami titim maraku pala di tikyon. Dohonom nami ma songon na di tua. Taki mana walang galinggeng mana garega. Saya di pa tubuhon di tongos di Batama tuhodo anak permas partahi ulu balang dohot pareme. Buti masyak kami marga Panjaitan songot tulang muna. Tulangmu bere dohot toboru. Molo tungang makana hurak kaduan. Boy doho boru rotu marga Panjaitan. Alay memang pos doro nami mamereng bere namion. Nakika hudok tading metek don. Naburju don. Alay jolma dangong halubian na. Totok do ikonok hahurangan na. Boy do roho tu kami asam dalen nami mamakulingi bere nami songoni nang akka apara sidoli nami marga manurung. Songoni mana boy sidonon nami pargoci ala terkesan do kami. Gabe tulang. Ada orang sopa sahat tuhamu kembali marga manurung. Idok roh nami upat kami juga adalah guju sawotik apara doli. Tubuh lak tubuh si korban tohola nipe mulai sanipe awalla asaima jamita nami itu geleng namyo Tubuh lalak, tubuh si koru. Edeo kamu tuh sari. Tubuh lak koinang tubuh si koru. Anak koinang tubuh aporu asa marlu kamamu di sana solu pangalulu inarikon jalan ningolu Ima saya tanda jamitan nami do pasar nami do bereda pasatay ma Gabe ma dihamu hakaparu nama apara sidoli nami. Songon hatanya apara sidoli nami nakingan hot pejabui hot dotong bargulang-gulang. Marang nasian dia petong bere monai natong do boru ni tulang. Gabe. Ia boru manurung maneng boru natong barang boru Panjaitan. Ala ni pade nami. Gabe. Ana sisada boru mahami. Di bagas sasa darion. Asa tu takasai marsidalangan. Patuduhon na sada boru kami. Baik damang mak musik tu naho partusi. Sarta bima amang raja bolong.
Satabi mainang inang sori barang Satabi di haburan Otang adonga sa hutan Narotu pesta hutur Tianak namion Buyut